Rumah si Mari banyak amat sendal ya. Iya, coba. Lagi banyak tamu kali, Bang. Yaudah, lu lihat tuh. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Oni, Iya, Bang Mak. UU. Lu lagi banyak tamu. Iya nih. Ayo masuk. Wah, Bang Jaka, ada si Jaka. Silakan duduk, Bang. Iya. Lu? Lu Jaka ada di sini. Lu ke rumah gua. Cepat, lu serahin harta benda lu. Oh, begitu ceritanya, Man. Ya udah kalau gitu gue minta maaf, Man. Sama-sama, Bang. Lah, Nur. Ayah senang banget kalau pada mau ninggalin kejoliman. Empo emang nggak tahu? Kan yang ngebunuh Poromlah sama Bang Nudrin kan si Japra sama si Markum. Terus si Japra sama si Markum yang ngebunuh si Jaka di pohon karet dihabisin. Terus mayatnya tahu nggak, Po? Yang ngurus warga sekampung sama Pak Ustadz dimakaminnya. Nggak nyangka ya. Iya. Bener deh. Namanya juga kondangan. Kalau nggak datang kan kasihan. Bang, ayah tadi dengar abang bisik-bisik sama Bang Komar, ada apa, Bang? Kagak, gua nagih sama dia. Bang Komar punya utang ke abang. Iya, nggak gede sih. Berapa kan gede? Katanya dia nggak punya beras, bininya gua kasihan. Ya Allah, jangan-jangan itu duit yang buat beli pupuk abang kasih ke dia. Ya habis gimana, Lela? Kan kesian sama dia. Abang sih kebangetan dia, terlalu ih. Udah, nanti gua diganti ah. Gitu aja. Apa kabar, Bang? Baik. Lu bayar utang lu tuh sama si Juki. Iya, bayar deh. Dia buat bayar pupuk. Kok abang tahu kalau Bang Komar punya utang? Dia minjem duitnya di depan gue. Nanti bayar, Bang, ya. Utang abang sama Bang Suni. Kagak usah. Gue ikhlas bantu lu berdua. Yang penting, yang gue minta ini lu biar rukun hidup lu. Iya, Bang. Iya, Komar. Lu jadi imam, biar jadi panutan anak bini lu. Iya, Pok. Iya, Po. Makasih ya, Po. Ya udah, gue pamit ya. Oh iya deh, Bang. Gue pulang dulu, Bang. Iya deh, Bang. Iya deh. Makasih ya, Po. Assalamualaikum. Salam. Salam. Bang, udah serian. Kita belum dapat mangsa, Bang. Bagaimana, Bang? Hah? Mana? Ngomong aja bacot lu. Emang gue juga nggak lapar. Gue belum ngopi, belum ngerokok. Lu kan tahu. Lu sabar aja, ntar juga ada yang lewat. Wah, Bang, tuh. Aduh, kayaknya mangsa nih, Bang. Tuh, tuh. Mana? Oh. Iya tuh. Oh, dua. Itu dua? Iya. Siapa ya? Kita ngumpet dulu dah. Mari kita ngumpet ya. Saya bilang takut. Kok ada yang ngumpet di balik pohon tuh? Shh, kita pura-pura kagak lihat aja. Ya, Po. Ah! Mau kemana lu? Siapa orangnya yang lewat sini bayar pajak? Ada urusan apa yang gua lewat sini bayar pajak sama lu? Ini tanah pemerintah, bukan tanah lu. Berani-beraninya lu mah. Orang sini, gua remes mulut lu. Lu kira gua takut sama lu? Bang, bang. Abang. Anak buaya dimakan kadal. Kebulak saga nyari undur-undur. Abang maju berdua. Aye nggak bakal mundur. Hah? Kurang ajar nih anak. Lawan, Bang. Anak baru Pantunin, kemarin. Bang, pantunin. Goreng tahu, pisang kepok. Ada golek makan ketan. Gua tahu lu perampok, mukanya jelek kayak setan. Hah? Lu. Lu sih. Lu yang kayak setan. Lu kayak setan. Gua mah ganteng. Eh, Eh, lewat. Emang lu doang punya batu. Udah ngajar. Nih, lu dengerin pantun. Ya. Si Ucil muridnya Haji Galit. Hah? Kalau betapa seisi bumi mengenjerit. Eh, lu berdua kalau ngomong jangan pola kelilit. Gua banting lu ke cepirit. Hah? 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 Ngajar lu ya. Anak kecil berani sama gue lu ya. Ah! Aduh, tangan lu, aduh, ternyata itu anak tangannya buset berat banget, aduh, sakit tangan gua. Berani lu sama gua, ha? Ming, aduh, Bang, bang, kita kabur aja, Bang ya. Kabur lah. Aduh, gua nggak sanggup. Kabur lah. Kita kabur aja, Ming. Pukulannya, Bang, kuat banget. Ini.